Vraiment. Comédiens, les acteurs et les actrices. We n'ibiki? Ah, muratononese ni maze. Ah, oya maze, oya. Nkaha nko guteka ibintu muri parasi. Gato basi, tuvugane gato. Ah, maze muratononeye, oya oya, genda kwa. Tugaduka sente, twe dukeneye amakuru. La fois passée naraje mumbwira yuko ngo manager hariya anye ngo ndashaka kuva muri management hariya anye. Sasa je numvise amakuru ko ubonye atari we muriko murakorera, nico gituma je namaze kwishikira, nico gituma nije kivagabo. Sorry. None mwarabuze andi makuru mukurikirana maka? Twe natwe tutigera tunanirwa, inkuru ewana turayiperereza mpaka yose iheze, kandi ibintu byose tumenye ukuri. Amakuru yanje mwarayapfobeje kuri Wakalight, muvuga yuko ndiko ndabesha, muvuga yuko ivyo nariko ndavuga atari ivyo, mudashaka kuva muri management. Ariko cette fois-ci hariyo amakuru yadushikiriye yuko no ngakurikira ivyo muriko murakina, mutariko mukinira ya management mwahora mukorera wa muntu yanse ko tuvuga izina ryiwe mu Oya, mayeri. Nibarize ikibazo kimwe, mbasi muntize gatoya, uko ndabona ni demu ni baby man, yigire kwiganira turi babiri. Kuba barakina basi, reka tubabihe tubabise. Ah, okay, reka tuvugane gatoya basi. Tuvugane. Oya, nta kibazo, turashobora kuvugana, nta kibazo, turashobora kuvugana gatoya. Ya, mwari mumeze neza ariko? Yego, tumeze neza, urabona ko Ndabona amakuru muzi ndayibakuyemwo. Urabona, ndibaza urabona ko tutagase, urabona ko vitu vipya vipya. N'ababebe. Hey, umwana wa Sandra. Mwa mwa bebe. Ya, sasa inkuru ya mbere nzanye je ngo singenda guca kure, nashaka ndayishikireko, uyimenyeshe abakunzi ba Wakalight. Wakalight ati Wanaenda ndavuga la fois passée bayihaye, la fois passée ndavuga ati bagomba bave muri management barimwo. Izina ry'umumanaja yararyase ko barivuga mu ma interview, ariko ntaco ngira muca mumumenya, muca mumwumva. Sasa rero ikintu gihari ni giki? Ndakeneye uno munsi jewe nshika ngaha bambwiye ati bariko barakina, bari muri tournage, ariko ntibakiriko barakinira ya management nyene, kandi n'abakinyi bari ngaho umengo hariho n'abandi bantu ntari sanzwe nza hari aho ivyo bintu. Ah, reka Kiza yishure kuri ico kibazo. Avuze gute? Narivuze ati ngaha turacyakinira wa mu manager canke management twayivuyemo? Je ndibaza je mfise uwo ndiko ndakorera, ndiko ndikorera. Ubu uriko urikorera? None erega natwe turashoboye mani, erega turashobora kuguruza YouTube gwacu tugapostinga Ariko la natwe. fois passée nari mwambwiye ko ata gahunda yo kuva muri rya management mufise, ko ata n'ivyo muriko muriyumvira, kandi nta ndwi zingahe ziheze, bakunzi ba Canal TV, ikiganiro mwarakibonye, nta ndwi zingahe ziheze ubu bariko barikorera. Ndakeseri. Cynthia, muriko murikorera, la fois passée warampakije. Umviriza, twe twanga amatiku, twanga n'amajambo menshi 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 menshi. Baza Sami. Okay, reka tuvugishe ukuri, murazi burya nguworera umwana nuworera umwana agakura. Ego, kandi ni ukuvuga ubu turi muri management shasha, management ya Rukundo TV. Ni ukuvuga ubu niyo management shasha dufise, Rukundo TV. Ibikorwa byacu, amakomedi yacu, amafilme, ibikorwa byacu niho mugiye kuza murabikurikirana. Kuri Rukundo TV, wandika kuri YouTube Rukundo TV Burundi, aho nuzomubona Mr. Chiza, Mr. Pompompo Stress. Uzabona amacakubiri. Nihe mpamvu yatumye Burundi TV ireka hama tukaja muri Rukundo TV? Ah, nta mpamvu n'imwe yatumye tuva muri Burundi TV. Mu by'ukuri Burundi TV murazi ko niyo yadukujije, iraturera, iragira kila kintu twese. So mugabo burya rero uworera umwana nuwo kura. So hari undi muntu yatwize, yaratubwira ati nimuze kugira na jewe dukorane. Muca mu bwatsi Burundi TV duciye tubakwepa rero kubera yuko ubundi Ntawakwepye Burundi TV. Bya bintu byari bisanzwe bihari, ati Imana ishimwe. Oya, ivyo nibo byibwiye, oya, ivyo nibo byibwiye, urumva nibo Izo ni byibwiye. gahunda zari zarapanzwe kuva. Oya, Zikaza kubaza ibyo byari bihari. Oya, vraiment, none umuntu avuze ati okay, nimba wambara ikirato nimero 36 hindura, cyangwa nimba wambara impuzu ipantaro hindura wambara ijengisi, ikosa riba riri he? Uti nagora mu mpuzu imwe nk'impene. Ego, none nahise basi ndakubaza ikibazo kimwe. Ya. Harya uremera ko kimwe gisumba ubusa? Ya. Yeah. Muri make ushatse kuvuga yuko uburyo nyene Ariko siko nakubwiye. Oya, la fois passée twarayanze sisi, narambwiye yuko ngo urabona ngo umuntu akora aja hejuru. Yego, c'est ça. Uzanye uburyo bwinshi. Turamukwepa mwagacishijemo ukuntu si rero mwavuye rero ubunye yani ibintu ni Ego. Rukundo TV. Ego, Yaje, baravuga ati eh? umviriza, baravuga ati iyo Sami yakivuze, iyo ufise nk'ikirato wambara nimero 30, uravyumva? Ushaka kwambara 30 bigakura. 30 gusa, mimi na 40. Kandi umviriza, uri ikintu urimo urakora ukoze neza, abakurondera ni benshi. Ufise impano yawe ukoresha, ufise ukuntu ukora, abakurondera ni benshi. Kandi uko abantu baba bashaka kwizera ni benshi. Uri hahandi ariko bati nje ndi ngaha, mugabo nindonka iyindi ntambwe ntera zogera. Ariko hanini biriko biravugwa yuko Singa ariwe yatanguye kuzana ibintu nk'ivyo onye, ngo niwe yaboheje mwese muca muvira muri management rimwe. Gutya abakozi bose bavira muri management rimwe, ni ibintu mwapanze, ni ibintu ngo Sisi niwe yazanye ikintu Je iwabi. mwese ati reka Oya. tugende. Umva, ntabwo twagiye gukorera muri Buri TV umwe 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 ngo tuhahurire. Twe twagiye twese ari groupe. Uko rero twagiye ari groupe, niko tuhavuye ari groupe, kandi tuhavuye neza, nta kibazo gihari. Mwasezeye, mwahavuye bien. Arababwira ati je ndabasohoye, nka kwiga ishure rishobora gusohora abantu, ukavuga ati aba turabasohoye, canke nyene mwavuyeyo kivagabo nkuko ninjiye ngaha? Kiva oya. Oya. Ntabwo Twakoze twavuze. akaraiti uno munsi, urabona ko babitwibwiriye uno munsi, barabitwibwiriye. Ego, ahubwo okay, twosaba no abahora baturaba kuri Burundi TV, so mudukurikirane kuri iyindi channel dutanguye gukorera. Yego. Meme ndibaza ko hariho saison turiko turakora, twa tugeze kuri episode y'indwi, episode y'umunani turashobora kuyitangurirayo. Yitwa gute? Yitwa gute? Imbaraga zo kwihangana. Aha. Iyo saison iriko irakinwa ubu unye, bayibandanirije kuri Rukundo TV canke? Ya, kuri Rukundo TV Burundi Niho niho tuzotangurira bazayisanga. Episode y'umunani. Episode ariko ubuce bwa mbere kuva ku mbere gushika ku kindwi ni muri Ziri muri Burundi TV, ariko abayikunda cyane bazoyikurikirane kuri uko nyene. Rukundo TV. Murumva ko ewana abantu ngaha anye baguma baduga nukuraba natwe bakatugabaniriza kuri izo noti. So, reka ndabashimire cyane, ariko kuri ico kintu nimwanyishuye fresh mu kuvayo, si Cynthia yazanye? Oya. Kubera nyene Umviriza, management. icya mbere cyo Sorry, Dodo, Cynthia sorry. ntashobora kuzana icyo cyiyumviro, urumva, kuko avuye kugenda hariya, twebwe ko turi babiri, njye na Sami, twebwe twahamagawe. Twemba twarahamagawe, dufise abana ngaha twabyaye, dufise tubyara turera, urumva. Sinzi kubaza yuko umwana ashobora kuza kumbwira ati va hariya, atazi ukuntu ninjiye hariya, barimo baramubeshera. Ibyo sibyo. Sibyo. Ni icyumviro cyabavuye ko mwese murapanga ati reka tuveyo. Twarumvikanye, kuko bitewe yuko nta mwana aguma hahandi umwana. N'uburyo Rukundo TV yaciyiza, mbe manager twamumenya wa Rukundo TV? Manager wa Rukundo TV, ego, ni umuntu yitwa Augustin, akaba aba muri Amerika, mugabo arafise amashami y'abantu bakorana nawe ngaha mu Burundi. Kandi turavuga ari abantu bakunda baguma bavuga ati dukeneye yuko n'abakomezi batera imbere kameme, tusinene piti ku YouTube, ntituvyibuhe gusa kuri YouTube, tuvyibe no mu mufuko man. Ariko iyi comédie ku bantu bari kwadukurikira? Ah, okay. Comédie canke ni film? Iyi ni filme tuko turakora. Ya saison igomba iba? Sijya saison, iyi ni filme yindi izohera ifise igice cya mbere n'icya kabiri. So abantu benshi cyane barabitwandikira ati muzokore filme naho kuko murabiryosha. Iyi rero ni filme izoja kuri Rukundo TV, no tugiye kwatsaho umuriro. Ebashe maze unagamani hatari. Reka tubabwire batangure kugira subscribe. Yego, kuri Rukundo TV, umuntu wese uzi ko wadukunda comédie zacu, ntaho twagiye, ntabwo twapfuye. Jya kuri YouTube wandike Rukundo TV Burundi, utugira subscribe. Aho rero ibintu bishasha bishasha, bya bindi byama prum prum. Tuzabakora ubu rero, mugiye kurira, mugiye kunezerwa, Ibintu bya washa. Washa. Moto. Kandi ubabaye agiye kuruhuka umutima. Twebwe ibyo dukora, ubabaye uzaruhuka, ufise ikibazo umva ibintu bihari biraryoshe, biraryoshe. Ubusanzwe ibintu tugiye gukora ni byiza cyane, bavuga ko ari umuriro. Yeah, fire fire. Hirya twahora dukora hariya, tugiye kurushuriza, sibyo? Washa, bivanye n'ukuntu twakuze umufuka, twakuze. Reka. Reka ndabashimire cyane ku mwanya muduhaye. Cameraman atwihanganire cyane, director atwihanganire cyane kuri location yiwe ngira ngo twerekanye. Natwe dusabe akantu gatoya. Twagomba dusabe gatoya ku bakunzi ba TV. Mu by'ukuri wakoze kuza guturamutsa, mugabo problème, ndababwira ukuri, problème nagize nga mu pantaro byariko aragira défilé. Mukuri munabe kunate yambaye yariko aragira défilé ngaha ari moraba. Ndasabye uwundi munsi aha iyo aba ari ndi jyenyene mu nzu uno duta. Twashatse kwiyorohereza kugira tuze turiruka tunyaruke ntidusange. Oya, vraiment, mukuri rabaciza rabaciza. Oya, erega igihe yagisika we sinababwiye ati mumpe serivisi basi tubangere rege nuko. Ama défilé gusa pum. Ahubwo nahise Imana wagize nuko turi ngaha anye kandi yo kumufana ngaha. Yo. Kandi nanjye nabivuze kuva kare ati aba bahungu banje basi baragiye. Reka twabwire bagira aga subscribe kuri Waka Light TV. Twari kumwe n'abakinnyi ba Rukundo TV. Yego. Burundi gashyireko chéri, Rukundo Rukundo TV TV. Burundi. Murakoze cyane. Yapu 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 yapu, wase turabakunda cyane bakunzi bacu.